Je mone gorong, huji phul Biju bekkunore. Boro Gobahali Borondi adamor bap-bei ma-bon, aro nana dan adamottun jidukko eccho. Bej lamba guri hodoille je hodaganotte ecchong sen hoi no pem. Sette hanokkon dojjo duri thago. Toma time-an aro mui hei dibatte ecchonge ai, naj gan dol dol, naj gan soler, seni sei no por. Tomare monot duk lagei di ecchong. Gel no diba de ai doye guri ekka. Jai hok, ei sobarbor ajol gorba, sir Amit sir, Mani gorba, sir Udoy sir, aro tarar song song macche ekjon gode gode guri hole umille hulung pare, aro mo hodagan hoi no em sette bekkunore ekku loge. Phul Biju hojpana, hojpana sudonalot borilung bekkunore jidukko millogi. Begottun akke ektal dhonnobad Sudhir sir-ore, mere ektal aoje ibet batte ye, mui ektal huji oyong, mui invitation penei ei program-ot, te mere hoyede olode motivational speech ragei de mere. Muiyo more mui settoman mone no gorong motivate guri parim bi, tobe jittur janong hoi sembe ai. Bap-bei ma-bon lok, ekdinne bile tinjon somajje ikko gajo sabat jiredon. Biret dang dang erodot gajo sabat jiredon, gacchot ikko pek dogorer. Ikkoi sunede, bego dangor somajjeboi sunede olode Ram Lokkon Dojorot, Ram Lokkon Dojorot. Second somajjeboi bile sunede Mohammad Hojorot, Mohammad Hojorot. Di somajje bile hobulo gottonde gum no jenei. Hinduboi, bego dangorbo ole Hindubo, Hinduboi bile hotte sade, pekkoi pocchono ama dhormogan hoj paide. Ram Lokkon Orohot, Ram Lokkon Orohot hotte. Second somajjeboi hotte noi de sot, to honani ekka benga oyede, bojonge sunotte. Mohammad Hojorot, Mohammad Hojorot, Muslim Bhogobanno dhormogan, ama dhormogan si hotte. Jakke that Buddhisto, bego sigonno. Sigonno jagine hotte, toma hanani dojonor hene benga olo, gum jene none tumi oloyo de. Ama Buddho Orohot, ama Buddho Orohot si hotte. Tinjon somajje, tinen dhormo manon, tin doge sunyon. Te sette diyat jure hojoli bap-bei ma-bon lok. Iyot do amar political leader ecchon, sir dagi tara hoda hoi jeyon. Te NGO-tun lecture sunilong, Madam Monica Chakma, Central Mohila Samiti President-ottun, tattuno hoda sunilong. Aro mui huttongi, ei golpobo hitte holung mui hobar agedi. Mo hojoligan tebode toma sidu, mui hono ekko political leader noi, mui olunge ekko simple manuj, aro di ekka somajo ham gorong. Sette hojoligan tebode olode Changma mondoi, mo hodani ekkena hanokkon dojjo duri suni debatte, je degebak tomare dol dol naj, dol dol gan, tobe start oye sittun durine hodon de, Sudhir sir-eyo hoye, Krishna-yo hoye, jomo bar gocchon de. Hi jot ude sot bile bhat hei pai. Ene bhat o hebeyong. Hintu ekkan jomo bonnam guri parim boi. Hijego nei toma sidu. Ado saboro nei, rengo sago nei. Ar singuri ole hudu obo? No obo do singuri ole. Bap-bei lok, bap-bei ma-bon lok. Mui mo hoda tarabo melongor. Den jinisor hoda hobar sem, ekkan olode ownership aro professionalism. Ei dibe sobdore mui ektal gurinei, more mui ektal gurinei bicche jang, more mui ektal gurinei sagi sang. Sette toma siduyo hojoli mui hi hongor, sen ekkena dole gurinei. Judi oi di oi, hoito mui honge dokkene oi pare, hoito toma doge doge noyo oi pare, sen ekka sagi sebatte. 100% oi no hongor. Hedokke, ama council-ot ami nanan hettettun hoide olode Congress-une hodon, jigune position-ot puribong sigune hotte development anir, jigune opposition-ot pudok ajar ejok je nei hoide di guri. Mui hongotte Changma Council-ot ektal development oi, hintu hi oi? Ownership-an ama sidu hom godige, seni no tige. Hi anye ownership, Changma hodadi hoi no janongor. Nijor thanan, even amar nijor thanan ai, nijor thanan. Mane mo goro bojangan je anye dhoronor hoj pang, council-o bojani, ami se anye dhoronor hoj no pidi. Ek dagi golle ki, Ek dagi ye don ole dei no pari, ek dagi golle ge ek dagi dei no pari. Te hi oi phole example dongor. Hitte ownership pen nei hongor. Sorkare amare hi no dido. Ration card-o sol heber sigun honna der sorkare. Onyo country jei so ration card-o sol pogoi ni hei. Hei no ebagoi hono dejot. Ration card-o solun judi no thedak, 1 kg sol hamakkai 40 tenga hini pelongon. Gor bagene job card. Ama ajol gorba Amit Shah-reyo dole gurinei hoi jeye, job card-o tenga. Hoito hoi ekkan haba jeye obol, sen do mo subject noi, that is not my subject. Hoito hoi ekkan haba jeye mone gorong. Se bekkunore sorkare saguri dede olode, job mane olode saguri. Job card tui mane, tar mane tui saguri peyocchi. Te ama Changma une hi guri? 15 dinor job card-o tenga, iye, ham nigille pottan bile habana. BLF-or judi baje dede oi, belok 15 din no guribong, 7 din guribong hole amar ek kudi bore hebar loi mone oi oi. Ani? Hintu pottan haba gele har jebo, ama pottan haba jatte, ama adamo pottan jatte, sen no babi. Tar mane lack of ownership mui mone gorong sot age. Sette iben doi motivate guribar sang, bap-bei ma-bon lok, je hono jinis ama adamor judi oide oi, ba sorkare judi degide oi, je hono sorkare dilegi, iben mor, iben amar gurinei gojiloi. Je anye dhoronor iskulan, mui ei iskulan example no dongor. Sagor CADC gan fully mui ser pach pak heyong goda adamani. Changma adamani prai no berang para jagani, Marpara Rajbinagar goda bereyong. Idu agede olode iskulani hi oi? Degong ode banga banga, hitte oi? Iskulanot tengera no tai. Sen do ama adamo iskul do. Ekkena bekkune meye gurinei, doye gurinei iskulanore tengera ekkan pension dina. Te mui iskulano hai thang, mor dogan ole guru agon. Te mo gurugun mui ene matte tole iskulano dogan ole somondoi bangi dondoi, ene ene ama iskulan bangi jai oi, iskulanore iye no guri, jotton no guri. Settei mui ecche mo lecture-o maddhome hojoli gorong. Bap-bei ma-bon lok, sei sompottini jotton guri gome gurinei. Sei sompottini jotton guri palle development gai gai ebo. Jemen Congress government-o amolot o village council court noni donde. Village council court na hi, hi ecche do adame adame banibar. Village council court. Village council court. Ikkunu hodokkani adamot thigi age, building do ecche de. Hodokkani adamot thigi age, togele perai nei yo. Why? Hittei nei? Ami dole gurinei jotton no guri mone gorong. Settei, iben mor ekkena mone guri sen hojoli gorong. Number two hoyonge olode professionalism. Je haman guri mondi guri gottong. Sorondra bagan guri oboi. O hi gorot Sorondra goro, Sorondra het goronge hissu nei. Sen mon sigon gurinei no guri, sen mone guribede to ham. Settei sen je ham gore. Bana bile lega sigile bile bana bile sagori ebong hoide senne dhoronor noi. Baredi MA pass juneo dogon ole alsun. Hittei senne dhoronor oi jalloi songsaran jedokkoi songsaran bodoler, amaro bodola puribo lare gurinei. Settei mui mone goronge olode tui bile carpentry ham goroj, monot duk guri no guri. Fashion mone guribede tor sen. Mor iben income, dole gurinei mui iben hinguri develop gurim, senne dhoronor mon doi ham guri aro bej unnoti obong mui mone gorong iben. Sette se dibe bej gurinei hobar selung, bej lamba or mone gorongor, ek dagi tun alsi guribo, dol dol naj bajar mone gorong, senne dhoronor guri bacche agon, sette bej no hem. Aro ekkan taniber sangor ei loge, lega sigenaganot, education sector bot, ikkunu ibet ene mui delungi de, ekke adamo dokke feel gorongor li. Ei Sudhir Saren, balukko agon de, Debor, Lal Bikash, Mithun, bekkun mo somajje, Sumit Kanti, Omor Santi, prai mo somajje ek loge lega sikke bekkune hobor pabi. Ektal education an dol age idu mone gorong. Sette iben o hobar sange olode education an ektal oye. BA pass, sagor agi sagori loi pare para, sagor agi MDC sir daire dogan ole je prai tocche habe. Bekkunor ekkan ase thaide olode sagori lodung. Hintu ekkan dogan ole mone goronge, mui mone gorongotte dogan ole maybe oyo no pare. Judi oide oi ekkena hel ragebonge iben hojoli gorongotte. He enne dhoronor oye. Sagori dede sagori dogan ole dileyo loi no pacche sagori, councilot sagor age ama idu. Hedokke ami Central NCSC tun ekkan nigile dide olode science or aro commerce aro science, MSc, mane M.Ed gocche ba B.Ed gocche togette goda Mizoramanottun ejode tinjon beyede science or. Aro porane hoide amattun, public kunottun amattun mone hoide emba council ekkan science o stream o nei, ekkan arts stream o nei. Otoso mattor ikko judi sar dagi huli don dido school, nole huli di jogi sar, honna ebak, kapu dagi ebak, ke ami nei. Mattori sagori guri pare para nei. Tar mane hi hobar sangor, judi lega sigi di oi, bele bele sigi. Somoy bo judi ekka lamba odo, lamba guri holungun, bap-bei ma-bon lok, map sang, te kabine hoi pangor hodani. Ikkunu commerce stream judi ani de oi, hamakkai MSc lagibo, M.Com lagibo, B.Ed lagibo, Changma togele, council-o togele neyo. Simple example olode Longpuighattan ju peyong, ibe do amar Longpuighat zonal president sir dagiyo agon. Longpuighat higher secondary ni ikko jinguri odo sat soler, dole ektal dole soler, mui bari appreciate gorong. Mo mator Hongsodoj mamu age, Hongsodoj sir eyo age, ki mui tarattun lega sikke. Mui ekkan mo monanot hi side, judi higher secondary gan government guri honde oi, government-e judi hoide oi, Mizoram government-e higher secondary gan bile government guri, local preference de obo, tomattun mator du hole Longpuighatot mone mone toge sange, MA English, MA English bile B.Ed agon ni? Ekjon na dijon agon. MA Political Science, B.Ed agon ni? Hijeni agon na nei? Goda sagurini arebong, o Sudhir sir? Oi, oi, oi. Yes. Gecche bekkani arebonge Longpuighat higher secondary gan judi oi di oi, tar mane ami sagurini dogon ole pijedi tone toi, dogon ole mujungedi toge toge jei, nahi hijeni babongotte ai. Mui agong jemen MA English agong, mor B.Ed nei. Sette iben hojoli bap-bei ma-bon lok, jenguri pari. B.Ed judi guri pari de oi, ejo sujug age saguri pebar, easy gurinei saguri pebar. Ba D.El.Ed judi guri pari de oi, ejo ektal sujug age. Settei lega sige nayo bel bel gurinei sigi. Te ekka gurinei aro jangor, early marriage-o ugure amar CMS president madam-eyo dole guri hoye. Early marriage mane olode boyossan thir no oye gurinei bojan dogon ole neglon do, sorry, moglon dogon ole bappottun pudobo bado at purane mage, dogon ole mabottun jameyo ham purane mage, dogon ole nadin purane mage, otoso etar lega siger dole gurinei bojai di oktoyo noi. Ekkan guri example dibar sange olode mui hi hon hobor no pang exactly tong songe korati. Ami hoide olode dobang sa bigun. Mane dole noyo page. Odongo oi. Odongo bigun ai, dole noyo page, bijigun bijor no jonde okto oyon. Jadi bojana, jadi moglona, mui mone gorong olode dobang sa biguno, bigun biji loi lui, no jumot huje goi para. Tumi judi bigun bijigun odongo bigun biji ba odongo mamara biji dole noyo page. Se mamara bijibo judi hujo goi di oi jumot ba hedot, gom mamara pebong ni, hei pebong ni ejette bojor? Honodin no duribek. Thik sedokke jadi mok lole, jadi bo gele, posabagun odongo on, gom no on, tena pogora on, bigun gacchunor je anye tena pogora on, sette madam-o hodagano ekka tani di dilung. Ta hi oi? Hoi pangor ekkena roi chor gurinei ai. Borjonottun map sang. Borjono hane no suno gai. Ago jugot olode bap magune dega degi nei gurinei nek mok loli oi. Ta ikko ama jugot do uccho gai gai suk pabi oi. Mobile golle oi. Mobile golle oi, o. Gai gai suk pabi oi. Te more hoj pai, mui tore hoj pang. Te hi oye? Class 11-ot porer oddongo. Sigonottun dhuri lega sikke jumo hamo no paribo, gom iye dugo guri no paribo. Sagori golleyo no paribo goi, sagori no ebo, lega no jane, oddongo oye, indi jumo hamo no paribo goi, sigonottun dhuri bappoi ham baje no de. Te hi oi? Sibe judi labot puri puri mok loi oi di oi, hotte ai poranye mui bile tore hoj pang. De? Mui mone gorongge sen poranye mui tore hoj pang nor, poranye mui tore jomo bij degong, mogo dalakke ai to jinganigan ekka sej guri dong, tuiyo dole lega no sigi tore long, dojone mogo da song muri duk guri, goda jinganigan duge ebonge mui mone gorongge. Sette gabucche gaburi sagor ucchede degong, sagor jindi pai PUBG heladonde degong, indi undi beradonde degong, toma idu hojoli, tomare judi siguri mobile-odi honde oi, hani hani judi honde oi, mui bile tore hoj pang, mor lo poribo. Tar mane hoj pang nor, bij degong, ai to jinganigan ekka, ei jinganibo thum guri dong si hotte. Mone no guriba de ekkayo hoj pene dager. Class 11-ot poror, milebo porette class 10-ot. Loli oba, loli oi ui, po ikko obo, baji ikko obo. Umorbo babo gorot thei no paribi. Morottoi hamot o jei no paribo, sagoriyo loi no paribo. Odongo nonei jinganigan. Te hi obak? Gurogun hi jormebak? Pet sidire gal sebedak. Alsi miler puo side no onat loi beradon doi bado bilebo. Mui mone gorongge sedokke. Sette hojoli aju dagi siduyo. Jadi pudobo bhat purane no magok, jadi jameyo bhat purane no magok. Boyossani ekka dol ok, at least 25 bojor, 26 bojor sanne odokke. Dugo, duk hi jinis buji pattok ki, senne doronor. Te bej hongor mone horongor, bekkun dime dime yo yo, redo 12ta bajilogi hakke mul biju somibo, bej no onei. Poredi aro lak pabi ole ektal guri no hobulo guribong, hobar ektal age, bap-bei ma-bon lok. Mo hoda tara judi hono jut heborok hei thai, tomattun biju hojpana loi map magongor. Sejendi aro ek polla jidukko millogi, bekkunore diya jure ju janenei mo badi hodagan ibettun guri dilung.